Shimiye kuri aba bana bawe ingene mwami wabagiriye ubuntu bakumva ijambo ryawe hanyuma bakaryizera hanyuma bakihana bagakwakira nk'umwami n'umukiza. None rero mwami abakozi bagira burukire mu mazi babatirize, turasabye kugira ngo uhezegire abakozi bawe, uhezegire n'abagiye kubatirizwa, kandi turabasagira ngo wongere ushaye n'uwaba yigiye mwagwaye akire mu izina rya Yesu, kandi mpemu yera amurukireko, mpemu yera yirukire kuri ishengero ryawe. Urakoze kuvyumvise tuyisabye mu izina rya Yesu Kristo umukiza wacu. Mana nyene ubushobozi bwose, kino gitondo turagushimiye ko duhagaze hano, turagushimiye kino gikorwa cyiza wakoze, turagushimiye bano bantu mwami wabikundishije. Yohana hariya muri Yorodani yaragize amakenga kuri wewe, yibona kumego ntiyokubatiriza, abona kumurengeye, ariko uramubwira ngo Yohana we bikunde, kuko aribyo bikubwiye bano bantu babikunde, mwemuyera akabashoboza kubikunda. Mu izina rya Yesu Kristo turabaherekeje, ibi birenge bigiye biri umugisha, turasabye umugisha w'Imana, turasabye igihoho cy'Imana, ijuru rigishyigikire mu izina rya Yesu Kristo. Nk'uko Yohana yakoze niko tubwire dukore, ariko ijuru naryo rirakora nk'uko ukora Kristo. Mpemu yarashinga intahe, turagushimiye kubidukorera mu izina rya Yesu Kristo mwami wacu, amina. Ndakubatiriza mu izina rya Data wa twese n'iry'Umwana n'irya Mpemu yera, amen.
twese n'iry'umwana n'irya mpwemu yera amen. Amazina y'imirongo umunani imisinga itarura ndakubatiriza izina rya data wa twese n'iry'umwana n'irya mpwemu yera amen. warakoze kureka umwana wawe Yesu Kristo mu isi akazana ubutumwa bwo kwihana no kubatizwa kuko yerekanye inzira. Mana turagushimiye kuri iki gitangaza cyakoretse kuri aba bose bemeye kwihana, bemeye inzira Yesu werekanye bakagera ikirenge mu cyawe. None mwami urabana nabo muri urugendo bahe bazoshishikare kuzana abandi kuri wewe kugira ngo mwami bazone intera z'agakiza. Mana turagushimiye muri byose, izina ryawe niryubahwe, izina ryawe nirihabwa icyubahiro muri ukoze. Wamuhezagira ishenge uko bukeye uko bwije, wamuryongera bizera bakihana bakabatizwa bakakira mpwemu yera. Urakoze kubyumvisa, urakoze kubikoze, ndabisabwe mu izina rya Yesu Kristo, amen. twagira ngo